তোমার তরে যুদ্ধ করে প্রাণ দিয়াছি শুধু মোরা। তোমার তরে যুদ্ধ করে প্রাণ দিয়াছি শুধু মোরা। এই দুনিয়ায় চলেছে তলে, আমরা ছিলাম যোদ্ধা সেরা। কার অসিতে দুনিয়া পুড়ে নামলো এমন শান্তি ধারা। নারায়ে তকবীর কাদের উঠলো জেগে দুনিয়া সারা। কার ভয়েতে সনমগুলি তরতরিয়ে কাঁপতো ডরে, সিজদা করে বলতো আল্লাহু আহাদ উচ্চ স্বরে। আমরা যখন যুদ্ধ মাঠে কুচু করিতাম বীরের মতন, ভীত হয়ে সিংহ দল পালাই যেত শিয়াল যেমন। রাজা মহারাজা হেরে ভয় করিনি কোনো। Abu fa zaibo, agunor aluó fa zaibo, nur. Endi saiyene kissú fora, kissú gora zaibo. Agunor dháke no boile goromó no bazibo, nuró fa no zaibo. Tóile yára ei mahfilor boundaryr bútore zara boibo, ítara Allar nuró faibo, aluó faibo. Hozrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhu boyan formadde, Rosule boyan formadde, añár ummotor bútore sobce boro jihad óibo de Gozwatul Hind. Boro gorí hoó, subhanallah. Muslim Shorif ar Bukhari Shorif, duno hadisor kitabor fore bicúddo hadisor kitabor nam óilde Nasai Shorif. Imam Nasai rahmatullah alai sorasori torjumatul bab kayem gorer, Babu Gozwatul Hind. Rosule Pake boyan ze thaimor moidde Hindor hotá hoór, e thaimor moidde Bangladecó no, Pakistanó no. Yá fura duniya, Hind mani Hindustan. Eta hodi zoto rastro asé, Borma óite dóri ene, ín beggúnor nam óilde Hindustan, Borma, Bangladec, Pakistan, India, Nepal, Bhupal, zoto dóronor rastro asé, ín beggúnor nam óilde Hindustan. Tóile Hindustanor juddó óibo Gozwatul Hind. E juddót zara cóhid óibo, Rosule boyan formadde, un pitibir afzalus shuhada, cóhid ólor bútore bála cóhid. Abu Huraira hoódde, zodi añí thaim ibár moidde moujud táki, unfak mali wa nafsi, óde añí añár maloré, añár nofsore, añár janore Gozwatul Hindor moidde córik goríbolla za asé beggín di felaiyum. Gozwatul Hindor moidde añár mal ar jan duniyan Allar rastat di felaiyum, Modina Córif sári añí Hindustanot juddó goríbolla zaiyum goi. Óde ki harone? Li akuna min afzali shuhadai. Óde añí pitibir sresto cóhid ólor bútore ekzon cóhid ói faribán. Walau kuntu ghaziyan. Zodi añí juddó gorí górot firi aái zai faijjí de óile, tóile keén óibo? Fa ana Abu Hurairatal muharrar. Fa ana Abu Hurairatal muharrar. Añí pitibir zominot jahannamottún baicce de manúic ólor bútore sorbosresto ekzon jahannamottún basoiya bútore óiyum. Rosule boyan formadde, ei juddót zara cóhid óibo, un pitibir sresto cóhid. Gozwatul Hindor e somosto boyan ín age añárar ulamaye keram ókkole goille, fore fore fesist sorkaror amolot fore fore itarare gereftar gorí felaiyé, boro gorí hoó, nauzubillah. Tóile Gozwaye Hindor thaim aigiyé fán lager, fura duniyat en hono kasa faka gór no tákibo, illa adhalahullahu Islam, kintu Allah Islam golai no dibo de illa hono gór no tákibo. Tóile Mudir góror bútore Islam golai dibo de hone? Gozwatul Hindor maiddome. Subhanallah, hailla hoiba de na? Añárattú jihador hotá monot asé né nai? Kiyá? Huzur, añára en Moge duñraiyé, yar fore abar eçé aiyé né, eçé yá musolmane duñraito sar, ki juddó tuddó gorí de zoto din asé tin, hái de hono dhoilla. Holiza fúna tuna hái, behestot Allaye dile mone saile dibo, noóile dorhar nái. انجام غلامی کا کہیں یہ بربادی ہے، یہ بربادی ہے۔ وہ در پش بتخانگی اپنے ٹھکانہ بھول گیا۔ Boro gorí hoó, nauzubillah. Ó musolman ól, Allar Rosule boyan formaidde, zattú jihador hotá monot nái, ziba jihad ki jinis no zane, no buzé, e thaimot zodi mara giyé de óile, jihador tamanna dilor bútore no asíl, óde manúic ibar hálot keén óibo? فليمت إن شاء يهوديا وإن شاء نصرانيا. Iba óite Yahudi ói moribo, ar na ói Nasara ói moribo. Boro gorí hoó, nauzubillah. E hotálla ó Rohingya musolman ól, ó Bangladecor musolman ól, ó pitibir zeddúr foijjonto international wifi ar MB-r maiddome guta duniyat fúnodde musolman ól, hotá yián buzí lo, Gozwatul Hind óibo, fura duniyar musolman ól beggún ibar moidde córik óibo. Tamam duniyar anase kanase, kasa faka góror bútore Allaye Islamore dhúkai dibo. ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دیں، ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دیں، ملت کی حفاظت کے لیے جان لڑا دیں۔ ہم خالد ضرار کی عظمت کا نشاں ہیں، ہم قاسم محمود کی عظمت کا بیاں ہیں۔ তোমার তরে যুদ্ধ করে প্রাণ দিয়াছি শুধু মোরা, তোমার তরে যুদ্ধ করে প্রাণ দিয়াছি শুধু মোরা। এই দুনিয়ায় চলেছে তলে, আমরা ছিলাম যোদ্ধা সেরা। কার অসিতে দুনিয়া পুড়ে নামলো এমন শান্তি ধারা। নারায়ে তকবীর কাদের উঠলো জেগে দুনিয়া সারা। কার ভয়েতে সনমগুলি থরথরিয়ে কাঁপতো ডরে, সিজদা করে বলতো আল্লাহু আহাদ উচ্চ স্বরে। আমরা যখন যুদ্ধ মাঠে কুচু করিতাম বীরের মতন, ভীত হয়ে সিংহ দল পালাই যেত শিয়াল যেমন। রাজা মহারাজা হেরে ভয় করিনি কোনো কালে, রাজা মহারাজা, রাজা মহারাজা হেরে ভয় করিনি কোনো কালে। কালেমা তৈয়ব পাঠ করেছি তলোয়ারের ছায়া তলে। Ó musolman ól, e hotálla beggúnottún toiyar ówa foribó Gozwatul Hindolla. Allah beggúnor kolizar moidde jihador tamanna Allah pake dan gorok, boro gorí hoó amin. Pitibir Allaye mokhlukat banaiyé de 80,000. Ho házar? Boro gorí keno hoila? 80,000 mokhlukator bútore sreштotomo, sobce afzol, sobce beci dami mokhlukator nam óilde insan. Dami mokhlukor nam? Boro gorí hoó. Insan. Tóile insanore Allaye dami banaiyé 80,000 mokhlukator uore tinnán harone. Boro gorí hoó, hoón harone? Tinnán harone. Ek nombor haron, Allaye 80,000 jogot banaiyé de, beggúnore banaiyé de Allaye kun cobdo di, kun lofzo di? Ki lofzo di? Kun, lofzo kun di. إنما إذا أراد شيئا. Dekkón niya, Huda. إنما إذا أراد شيئا أن يقول له كن. Hoó, أن يقول له. Boro gorí hoó, kun. Tóile asman banaiyé de Allah pake kun di, zomin banaiyé de kun di, Cúrjo banaiyé de kúndi, feresta banaiyé de kúndi, cómudro banaiyé de kúndi, asman zominor uore nise za asé ín beggín banaiyé de kúndi, Allar arcó banaiyé de kun cobdo di? Boro gorí hoó, Alhamdulillah. Zedún jinis banaiyé, ín beggín ki di banaiyé? No matilan ká? Kaf nun kun. Kun diyene banaiyé. Allah zeñtté ordarot hoó diyé, إذا أراد شيئا أن يقول له كن. Kun hoóbar fore fore, fayakun, fore fore óigiyé goi. Tóile banoiya hon? Cobdo ki di banaiyé? Kun di banaiyé. Tamam duniyare banaibar somot Allah pake bebohar goijjé de lofzo kunore. إنما إذا أراد شيئا أن يقول له كن. Ó, asman banaiyé de kun di, zomin banaiyé de kun di, asman dehá zar de yián cúdu ek nombor asman, yiánor moidde yián di zaite 500 bosór lagibo. Hoçó bosór? Ó huzur, dehá zar de asman nan ki di banaiyé? Dehá zar de asman yiánore banaiyé de ek nombor tuá di. Ki di? Yiánor sát zomaiyé de Allah pake 5 inci noó, 500 bosóror rasta. Hoçó bosór? Sát hoddúr zomaiyé de? Allah boyan formadde, tuáñra zomaito saile ho házar kuthi ton luwa laibo, ho házar kuthi ton siment lagibo, ho házar kuthi ton balu lagibo, ho házar kuthi mistiri lagibo. Ín kissú goittó no di, ín beggín, والسماء بنيناها بأيد أي بقوة. Foila asman nan banaiyé de ek nombor duwa di, dui nombor asman banaiyé de ek nombor luha di, tin nombor asman banaiyé de zumorrod fator di, sair nombor asman banaiyé de morjan fator di, fañs nombor asman banaiyé de yakut fator di, sói nombor asman banaiyé de ek nombor rupa di, sát nombor asman banaiyé de ek nombor córno di. Jibrilottú fusár loilo, Jibril, foila asman ziyánor moidde añáre loi geilam, yián anumanik hoto boro óibo? Huzur, asmanor, zominor purbo, foccím, uttor, dokkín, fura duniyar zominore zodi math banai diya zai, mathor mazkáne uggwá futbol rakíle zoto boro dehá zaibo, tóile foila asmanor samne zomin nan mathor mazkáne futbolor moto dehá zaibo. Ó Allah, eto bicál asman yiánore zodi foila asmanore dui nombor asmanor samne raké, tóile foila asman nan dui nombor asmanor samne uggwá mathor mazé futbolor moto dehá zaibo. Duniyar asmanore soman goríyene, fuan goríyene, kufare gorí, tin nombor asmanor samne rakíle, ódode mathor mazé futbol raikké fán dehá zaibo. Tinuwan asmanore coturto nombor asmanor samne rakíle, tinuwan asmanore mathor mazé futbol raikké fán dehá zaibo. Sairgán asmanore fañs nombor asmanor samne rakíle, mathor mazé futbol raikké fán dehá zaibo. Fañswan asmanore ekku fuare gorí só nombor asmanor samne rakíle, mathor mazé futbol raikké fán dehá zaibo. Sówan asmanore ekku fuare gorí sát nombor asmanor samne rakíle, mathor mazé uggwá marbol raikké fán dehá zaibo. Marbol zen dehá no zai, sát nombor asmanor samne sówan asmanot kiccú dehá no zai. Eto bicál asman, córno banai, córno diyene banaiye. Allah, Jibrile hoó de, huzur, Allah zodi sát nombor asmanor 70,000 bágor ek bák cúdu córno loi, Adom óite loiyene kiyamot foijjonto, Adomor age jinnat, hinnat, binnat, tinuwa dol, unor fore aró kiyamot foijjonto zedún zati imandar mumin aiccíl, asé, aibo, un beggúnolla bóli Allah pake zodi duniya fán fán, doccán duniya fán beésto diyene, zetor beésto etotor bilding tuli de, Allar sát nombor asmanor 70,000 bágor ek bák loibo de, eçe ó aró tin bágor ek bák basi zaibo. Ín beggín banaiyé dé kún di, hó ki di? Boro gorí kiyá no hoilá ki di? إنما إذا أراد شيئا أن يقول له كن. Ó, ki di banaiyé dé? Lofzó kun di. Huzur, yar fore ki? Yar fore Allah pakor, yar fore Sidratul Muntaha, Sidratul Muntaha dhan dhákodi Baitul Mamur, uttor dhákodi Jibril Aminor bari. Subhanallah. Boro gorí kiyá no hoilá? Allah, Allah. Baitul Mamur, Sidratul Muntaha, yar uore óilde louh, yar uore óilde kolom, yar uore Jannatun Naim, yar uore Jannatul Adon, yar uore Jannatul Baki. En goitte goitte sát nomboror fore uore óilde ancto nomboror moidde Jannatul Ferdaus. Anctowan jonnot iyanor uore, Jannatul Ferdausor uore ekkán somudro asé. Kuranor bácar moidde somudro iyanor nam, doriya iyanor nam óilde Al Baharul Masjur. Ó Jibril, ó Jibril, eto bicál somudro, iyanore hore raikké dé Allah? Huzur, iyanore raikké dé Jannatul Ferdausor sádor uore. Kiyór uore? Sádor uore. Eto bicál Jannatul Ferdausor sádor uore. Huzur, ó Jibril, somudro iyan hoto boro óibo? Furbo, foccím, uttor, dokkín hoto boro? Huzur, iyan fura añí ayoton gorí no fari. Jibrilor matá óilde رأسه على فوق السماوات السبع. Jibrilor matá táke dé sát asmanor uore. ورجليه تحت الثرى. Jibrilor théng óilde sát zominor nise. له 600 جناح. Jibrilottún dhana asé dé, fak asé dé, for asé dé, 600tán. Boro gorí hoó subhanallah. Hocót? إذا أفرش جناحيه. Ekkán Jibrilor dhana zettá engorí bisai deya, لاكتفى بين المشرق والمغرب. Furbo, foccím, uttor, dokkín, Jibrilor ekkán dhanar bútore dhuki zagói. Ó huzur, eto saiyí dé añí somudrogán uttor dokkín mafibálla no faillám. Óde ekkán gorí ayoton hoó na. Ó huzur, ayoton ful no zani, cúdu Olor fore aró uggwá zargói. La ilaha. Aró boro gorí hoó. Zor hoiló na, la ilaha. Aró boro. موجه كالسماوات السبع والأرضين السبع. Baharul Masjuror uggwá dheu, dheu buzó né? Goir, goir, hoó. Goir hoó, onora ki hoó? Hé? Goir né? Mouj. موجه كالسماوات السبع والأرضين السبع. Uggwá dheu sát tobok asman zoto boro, sát tobok zomin zoto boro, ói somudro iyanor uggwá dheu, uggwá goir toto boro. Banaiyé dé ki di? Monot nai? Banaiyé dé ki di? Kun di? Ó, Jibril, yar uore ki? Huzur, hone no zano ne, giyon de no hone. Óde añí to speed-e giyí, rocket-or maiddome giyí. Subhanallah. Jibril, huzur, somudro iyanor uore Allah pake ancto ferestare tiya gorai raikké. La ilaha. Ekta zaga onor iyan asé, oto asé, aiyo. La ilaha. Aró zore. Ancto ferestare Allah pake tiya gorai raikké, على أعناقهم Arcur Rohman. Ítarar hátor uore Allah pakor arcgán búa gorai diyé. Jibril eto boro cómudror uore ítara dubi mori no zagói né. Allah re, min yaumi iqamatiha, ze dinot ítarar iyór maze tiya gorai diyé, aijjó foijjonto tiyat asé, kiyamotor agor din foijjonto tiyat tákibo. Ma wasalat ila rukbataihinnal ma'u. Ehóno foijjonto eto boro cómudro, ziyánor uggúa goir, sát asman sát zominor zetor etor uggúa goir, kintu eto boro cómudro yíanor faní feresta unor aijjó añçu borabor no foóñse. Ki borabor? Ila rukbataihinnal ma'u. Aijjó foijjonto añçu borabor no foóñse. Ar hoó, tóile cómudro yían hoto boro óibo fán lage. Uggúa dheu zodi sát asman, tóile sát nombor asman yían hottór hoilam de, iín sóuwanor ek marbolor dhoilla dahá za de etor asman. Tóile uggúa dheu zodi sát asman, sát zomin foriman ói, tóile ebar cómudro yían hoto boro. Cómudror maze añctúa feresta tiya gora foijjé de, ói añctúa feresta, unor théng hoddúr lamba óibo, unor hát hoto boro óibo, ei añctó zon ferestar hádor uore eto bicál arcó rakí diyé de yían hoto boro. Arcó azim yíanoré ettór gorí banaiyé né, arcót búa foré de Allah íba hoto boro. Arcó yían hoto boro óibo, arcó yíanor uore Allah boiyé de íba hoto boro. Abar Allattún búa no foré. Boro gorí hoó, subhanallah. Allattú zodi búa foitto de óile arcót banaibar age hoçé boiccé? Subhanallah hoó. Ítara ahলে hádis ókkol bari de, Yahudi ókkol Israilor dalal, ítara hoó de Allah ere arcót boi táke de, ere fura duniyat aile Allar osomman óibo. Te arcót banaibar age zeilla asíl, eilla ehón ore yai deri. Banaibar age honna gorí boiccé? Búa no foré de engorí. Há? Búa no foré de engorí ze banaibar age ze engorí boiccé. Banaibar age zen búa no foré, banaibar age zen arcó no lage, banonor foreo no lage de íbar nam Allah. Tóile arcó yían eto boro óile Allah íba hoto boro óibo? Ó musolman ókkol, hotá yían yad no goríba né? Eto bicál arcó yían, eto bicál kursi yían banaiyé de kun di? Ki di? Kun di? Tóile duniyar 80,000 zogot, iín beggín banaiyé de ki di? Kun di? Kintu Allah pake hoó de, e musolman ókkol, Allah pak Rabbul Alamine boyan formatte, añí insán zette banaibolla sailam, ar kun cobdo bebohar no gorí, khalaqtu biyadayya, añí insán banaiyí de, ami Allah pakor kudurotor hát bebohar gorí. Manúic banaiyí de hát di, há, manúic banaiyí de, feresta banaiyí de kun di? Feresta banaiyí de, manúic banaiyí de hát lagaiyéne, foila a, foila matá banailam, matá ibáre emmikká mela dilam, tamam duniyattún agagura beggínottún añí Allah pake meçire basai goillám, meçire basai gorí tamam duniyar meçi beggín uggúa hamira bútore zoma goillám, matá banailam, át banailam, théng banailam, fa banailam, koliza banailam, agagura beggín banailam, beggínore fuat dilam, fuaite fuaite zette 40 din óiye, uggúa loi ar uggúa loi lagai dilam, ekkán loi ar ekkán loi lagai dilam, lagai diyéne ebar ful bori toiri goillám, ful bori banai diyéne, matá óite théng foijjonto Allah pakor kudurotor muhabbotor hát lagailam. Muhabbotor hát lagailam. muhabbotor hát lagaiyéne, ebar Adomore sit gorí félai raikké 40 din, ó, sit di félai raikké de. Yar fore abar dhan hác gorí raikké de 40 din. Subhanallah. Age raikké 40 din, sit gorí félai raikké 40 din, dhan hác gorí raikké 40 din. Ebar 4 mac zeéñtte furno óilo, فنفخت فيه روحا. Ebar añí Allah pake ekkán ruh dilam, ruh di ebar Adom tiyai giyé goi. Adomore añí zeéñtte kudurotor át di banaiyí, ami Allah zeén ahsanul khaliqin, pitibir sreṣṭho injiniyar, sreṣṭho banoiya, sobce boro ahsan banoiya, ajwad banoiya, akrom banoiya, beggúnottún bare dami banoiya ami Allah. Dami jinis ki banailam? لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Dami jinis kiyólla añí ahsanul khaliqin óiyene kiyólla banaiyí de? تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Ami ahsanul khaliqin. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين، من سلالة من طين، ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. Añí ahsanul khaliqine banaiyí de ahsana taqwimore. Boro gorí hoó. Ó musolman imandar, Allah pake hoó de, ebar Adomore banaiyére añí buzí faillám de, pitibir ahsanul khaliqin, uore nise zogot zedún asé, beggúnor moidde ahsanul khaliqin ami Allah. Yá, ibáre banaiyí de ahsana taqwim gorí. Keéngorí? Ahsana taqwim. Kiyólla banailam de? ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Ahsan amol tuaidde, yián ki? ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Yián óilde bondare Allar loi milai don. Subhanallah. Banaiyí de óddo somosto bondare Allar loi milai dibo. Manob zatire Allar loi ene milai dibo de. Eto boro ham pitibir ar oinno hono zatire no di. Cúdu uggwá zatire daitto yián di de. Boro gorí hoó, alhamdulillah. Tóile asman banaiyí, zomin banaiyí, arcó kursi, feresta, zoto zati banaiyí, beggín banaiyí de kun di, beggín banaiyí de? Manúic banaiyí de ek nombor or moidde amar át lagai, boro gorí hoó, subhanallah. Tóile manob zatire Allah 80,000 zogotor uore srecthotto dan gorí giyé de, ar fozilot diyé de, beggúnottún bare boro haron óilde tinnán. Ek nombor óilde Allah pakor kudurotor hát lagaiyé. Ek nombor Allar, boro gorí hoó foribo. Subhanallah noó, ar ek nombor ki? Allar kudurotor hát lagaiyé. Dui nombor or moidde Allah pake boyan formatte, وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. Jinnatore banaiyéne, Jibril, Mikail, Israfilore banaiyéne, añí feresta argunore no hoilam de, otóba jinnator sordar banaiyéne, ar noóile ferestar sordar banaiyéne, jinnatore no hoilam de sóida gor. kintu ami Allah pitibir manob zatir sorbocreco pita Adomore bananor fore ebar lomba gori felai raki Adomore hoiyé de tui no loris, feresta beggúnore hoiyé de sojida gor. Tóile ek nombor haron óilde ami Allah pakor kudurotor hát lagailam, dui nombor óilde feresta diyene sijida gorailam. Ar manob zatire, tamam zatir uore Allah pake fozilot diye de ho haron hoi? Boro gori keno hoila? Ek nombor haron, Allar hát lagaiye, ho, Allar kudurotor hát lagaiye, hát lagaiye no hoiyo? Kudurotor hát, Allattún át tá no fore, Allattún át nai. Kintu Allaye lagaito saile fare ne no fare? Boro gori ho. Ó, ek nombor óilde Allah pakor kudurotor hát lagaiye, dui nombor óilde feresta diyene sijida goraiye. Boro gori ho, subhanallah. Sijida no gore de jukti diye de, itare Allaye hoó de pitibir sresto mol'un obi, فإنك رجيم. اخرج فإنك رجيم. وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. Za, tui pitibir sera mol'un, añí en cúndor gori jinis banailam, manob zatir sresto jogot banailam, Adom banailam, Jibril, Mikail, Israfilore foijjonto sojida goribolla hoilam. Itara uor mikká foijjonto no sai, sojida goribar order faibar fore fore sojida gori diye. Tor ken sahos, tui sojida kene no gorilli, aro jukti kene marili? Allar ere jukti mare dite mumen tai no fare, kiyamot foijjonto lla cóitane mordud mol'un ói zagói. Céc, ite céc. Tóile ek nombor haron óilde Allah pakor kudurotor hát lagaiye, ó Allar. Dui nombor óilde feresta diyene sijida goraiye, ó feresta diyene sijida goraiye. Tin nombor Allah pake boyan formar, وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمد ربك ونقدس لك. Naki بحمدك؟ ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. Ó Allah, onore kiyé no kuladde? Allah hoó de beggúne kular, tura to in kiccú no sinos, turare ecko cecko kiccú no di. میان عاشق و معشوق چه رمزیست، که را من کاتبی را هم خبر نیست. Hótibe Azom bor Maulana Siddik Ahmod sáb rahmatullahi alaihi fusár loile, huzur, Allah boyan formadde, يعلمون ما تفعلون، كراما كاتبين، يعلمون ما تفعلون. Kiraman katibine to beggín zane, itara abar ecko macuk, acek macuke ki gore, in ke no zane buli hoór. میان عاشق و معشوق چه رمزیست، که را من کاتبی را هم خبر نیست. Bor Maulana sáb huzure hoó de bóle, hoba biya goijjó na, huzur no gorí. Tóile tuñí hottú siniba, bouwe zamair loiyene icárai, kenayatan, hane hane hotá hoó de in maye no zane, in fuaye no zane, attiye no zane, sozone no zane, in tara duni zone zane de. Allah uddúa bondar mazkane hotá hoó de in, in to ferestare to Allah muhabbot diyene no banai, feresta hottú in zanibo? علم ہے حفظ الکتاب اور عشق ہے ام الکتاب۔ علم ہے حفظ الکتاب اور عشق ہے ام الکتاب۔ علم سے پیدا سوال و عشق ہے پنہاں جواب۔ عشق ہے پنہاں جواب۔ Allah, ó musolman ól, ek nombor óilde Allah pakor kudurotor hát lagaiyé, dui nombor óilde feresta diyene sijida goraiyé, tin nombor óilde Allah pake hoóde añí zominor moidde bondare Allar loi lagai dibar daitto duniyar hono ferestare no di, duniyar hono jinnatore no di, cúdumatro, kebolmatro, ekmatro uggwá jatire daitto yián diyí, jati íbar nam óilde manob jati. Helafotor daitto diyene fathaiyí, ami Allar holifa banaiyene fathaiyí de, insanore noó, Jibrilore noó, Mikailore noó, duniyar hono jinnatore noó, cúdumatro manob jatire helafotor daitto diyene fathaiyí. Tin nombor haron óilde zominor uore helafotor daitto manob jatir uore aiyonor harone gota pitibir 80,000 zogotor uore manob jatire Allaye sresto jati banai diye. Hoón haron hoilam? Fisor une boro gorí keno hoila? Ek nombor ki? Macállah, beggúne boro gorí hoó. Allar kudurotor hát. Dui nombor, ferestar sijida, hoó. Feresta diyene sijida. Tin nombor óilde manob jatire zominor uore Allah pakor helafot. Zominor moidde helafot, zominot helafot. Hoón faila? Boro gorí keno hoila? Hoón harone manob jatire Allaye 80,000 zogotor uore fozilot diye de, ho harone? Beggúne ke hoi no failla? Ek nombor ki? Allar kudurotor hát. Dui nombor ki? Ferestar sijida. Hó, dui nombor? Ferestar sijida. Tin nombor ki? Zominor uore helafot. Allar holifa banai diye de manob jatire 1,24,000 poigambor, beggún Allar holifa. Beggún Allar holifa. Boro gorí hoó, beggún Allar. Awaz gorí hoó, beggún Allar holifa. Tóile tinuwan harone manob jatire Allaye sresto goijje. Manob jatir bútore to maiyafua nai. Nai? Maiyafua tún zin? Nai bolo. Ere, manúcor bútore to maiyafua nai. Há? Ói Duazari madrasat añárar ustad uggwá foredde, manúic hodún maiyafua hodún uggwá ar uggwá asor fore lozin asé to zagirot, iya hoiyé de, "Obu, ke, ke, ke?" Óte un sawa, ó, uá bi un to manúic. Óte uá bi un to manúic. Ói, ki hotá hoiyé? Maiyafua to manúic noó. Sawa, ebba ekzon no mate. Dóñr gorí hoó na. Tóile ze tin harone Allaye manob jatire sresto banai diye, aró ditiyo songskoron, duibar sábaiye de, dui nombor baror maze sábaiye de, Adomore zette banaiye, Adome hoódde yián ki? Allaye hoódde jannat. Boro gorí hoó, subhanallah. Yián ki? Jannat. Ere kiyólla diyos de? Allaye hoódde keén ladde? Hoódde inare háli gá keén goittám? Allah pake beggúnor age banaiye de Adomore, behestor bútore zette golai diye. Allah hoódde ere háli gá kiyólla diyos de? Subhanallah. Allare hoódde, "Allah, háli gá keén goittám ere?" Allah hoódde, "Tui bout uore tháar faiyí." Subhanallah, háilla hoiba de na? Gúm za, Adomore hoódde gúm za. Adomor bam dhákor, "وإن المرأة خلقت من ضلع، وإن في الضلع أعلاه، وإن أعوج شيء في الضلع أعلاه." Ere bútottún añddi bair gorí, addhir bútottún mogoz loi Adomolla sáñtini banai diyé, Adomor zibon songini banai diyé, Adomor samnodi maiyafua uggúa zok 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 gorer, boro gorí hoó subhanallah. Adomore to foila banaiyé de. Mobail foila banail diya hoó de na, eto to gura gura 1100 model asíl de no? 4500 tiya beci de, 700 bazar. Kungi ekkuwa Nokia. Yar fore abar 1600 model. Yar fore abar ar hodún yar tubare dhon mikka. Yar fore abar ebba aiccé de screen touch, óite óite iPhone. Tóile foila bana de yattún, za zoto fore banaibo to taró beci cúndor. Adomore banaiyé de protom sohoskoron, foila banaiyé de. Dui nomborot banaiyé de ditiyo nomboror sohoskoron. Abar mecin ticin cúndor gorí lain gorí abar banaiyé de Haware, arekka beci cúndor. Dui nomborot banaiyé de ibá arekka beci cúndor. Adome hoó de ibá niki en cúndor, ibá ki niki ya? Allah hoó de ficcá firi zagói. Allah, Allah banaiyé de no, ficcá ká firitam. Allah pake hoó de noó, وآتوا صدقاتهن نحلة. وآتوا صدقاتهن نحلة. Kúciye kúciye fadde edún, zedún fare edún di fela foribó mohór. Ó Allah, mohór diya foribó de na, óde biyáo fora foribó, akdó fora foribó. Allah hoó de haddi akdó foraiba. Allah, one baade to kiya nai. Subhanallah. Tóile akdó añí forai dile ó mohór ana hare diba? Allah, añí to kiyar no dekír. Buli behéstottún abar neelisa, main gate or moidde gol, main gate or moidde dahá zar de ibá ki sa? Adome hoó de Allah re, ere to uggwá nam dekír, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Allah, añí hoó de Hawa baade to ar hono kiyare no dekí. Ibá har nam, ibá har namor uore oner eto boro gate sazaiyó de. Allah re, ibá hon? Allah hoó de hon fore fusar loiyó. Ibár uore age tin bar, otóba sát bar, otóba 20 bar, otóba 10 bar, sairgwá rowayot onuzayi 20 bar, tin bar, sát bar, 10 bar dorud corif fori de, tor Adomor biyar mohórana, Hawar mohórana adai ói zaibo. Hawar mohórana diyé de Rosulor uore tin bar dorud corif fori, boro gorí hoó subhanallah. Biya goríyene, ebar Allah hoó de thík asé, táko. Subhanallah. Tóile Haware maiyafuar bútore, insanor bútore maiyafua asé né nai? Boro gorí keno hoilam? Ze tinuwan harone insan dami, ekoi harone maiyafua dami. Boro gorí hoó subhanallah. Kintu Allar Rosule boyan formadde, aró tinnan harone pitibir zominot ami Muhammadur Rosulullah aiyonor fuare fuare, aró tinnan harone maiyafuare gota pitibir morotfuar uore aró dami banai dilam. Ar bicoibostu óilde Islame narir odikar. Islame maiyafuare zerimma odikar di faijje, duniyar hono tontro di no fare, duniyar hono montro. Ítalla bazi no boise ar ki ki zaba? La ilaha. Aró boro gorí hoó. Islam aibar age, Islam aibar age, Islam aibar age, maiyafua óile, وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. Ó musolman ól, Islam aibar age, Rosul duniyat aibar age, Arobor hono kaferore zodi hoó zaito de óile, tottú uggwá cúndor maiyafua óiye, ite sekendor bútore cehera molin gorí felaito, kual kuñrai felaito, ظل وجهه, cehera molin ói zaito, وهو كظيم, fuare fuare heart fail gorí felaito. Kazim mani heart fail. Ene behuc ói ene fori zaito, ó behuc ói ene fori zaitói. Allaré mone goittó de, maiyafuar baf keén óilam, ekzon arekzonor loi ene beit dóitto. Itar maiyafua zadde ibar feçor bútore maiyafua né morotfua hoó. Ekzone hoitó de maiyafua, arekzone hoitó de morotfua. Osommani óibo bóli, ene fuare fuare maiyafuar feç siri felaito. Cómot óile maiyafuar feç siri ene, iba bair gorí saito de zodi maiyafua, zibattún óiye, ibaró fuare fuare mari felaito. Ziba feçor bútore faa giyé, ibaró fuare fuare mari felaito. Rosule aiyéne hoói dilo de, ó jahiliyotor gunda ól, ó jahiliyotor bodmac ól, ó jahiliyotor bekuf ól, ó jahiliyotor beakkol ól. Tura keéne maiyafua mari felor, tura zedún morotfua ókkolor, maiyafua no óile tura har feçottú óti. 1,24,000 poigambor beggúnore Allah pake maiyafuar feçor bútottún diye de no né? Boro gorí no hoiban, Allahu Akbar. Allah pake maiyafuare keén izzot diye, Rosule pake boyan formadde, "بشرى من بكر بالمرأة فتحت له أبواب السماء والأرضين من الرزق." Allar Rosule boyan formadde, zattún beggúnor agodi uggúa maiyafua óibo, ói zamai iba, ói bou iba, dunuzon báiggoboti, báiggoban zamai bou óibo. Itarallá Allah pake asmanottún doroza kúli dibo, izzotor doroza. Asmanottún doroza kúli dibo, itarallá Allah pake rizikor doroza. Maiyafua zoto zattún age maiyafua óibo, ibare Allah pake beggúnor age óur banai dibo, óur banai dibo. Subhanallah. Óur óile biyaiye gorer salam, zamaiye gorer salam, futaraiye gorer salam. Biyair bái 11 asé, beggúne biyai biyai age salam di fela. Subhanallah. Tóile izzotor doroza kúli gel goi, rizikor doroza kúli zaibo. Maiyafua zattún age óibo, ibar rizikor doroza kúlibo, kiyamot mout foijjonto honodin rizik loiyene honokiyar samne beizzot ówa no foribo.